ары қараса мына қызық тамаша атаны оқиды үйі сары жас деген жері бар санарқап тұрған демінде Санжырғалу көп жұртым, санаты менен демин ал, ошо кезде көрдің бі, санжырғалу жұртыңдың саласаң баяғы, сан жетпеген малы бар, санап бүткіз жағы бар, жылқысы бар, жалы бар, ошолордың içinde құйрықты минген баяғы, тұлпарлардың бары бар, құнаны бар, тайы бар, құрағырдың дүниеі, дұшман келіп чаппаса, құт келіп тұрған жағы бар, ошолордың барысын қабылан қарап көздөріп көз көргөнүндө ошондо айкөлдің манас өзгөрүп андан нары барганда карагай болду тал болду калың журттун ичинде карагай минтип бар болду карагай жайын сурасаң арасына келгенде босалла болгон иннектей маралдарын карасаң мана кашкаңдай арасындан ошондо оюн куруп жаткандай мамалагың ошондо балдың издеп бакырып мына ошондо көрдүңбү кызылчадан жемиштен кызарып турган жанагы кулпунайдай болуп кулпурган ошолорду көргөндө мамалагы жукунган мына ошондой көрдүңбү мындай болгон жандык бар аларын көрүп ал деме мына ошондо карачанын өзүнө калдайып манас бар деме кадимий болсо көмсүн дейт кабары менен берсин дейт элине талон кылбайбыз элин талап албайбыз элинен азап салбайбыз Макул болсоң еренім, атаны оқиды үйі, ақылға сыйып келерім, алдыма келсең тартулап, атын тартып берген соң, ақылға чындап көнген соң, аттан жұттап қалған манас жоқ, атындағын албайбыз, ардүмөктү башына, арғандай қылып салбайбыз, аса ақылы жоқ болса, атаны оқиды үйі, ал ордына келтіріп, андағандық тандайбыз, дебо шентіп қабыллан, жайрық менен іш қылып, жардағындай түс қылып, жөнөп келді қабыллан, мұны ошондо көрдің бі, анысын таштап тұрайын, баяғы қара чағандағандай іші бар, мұны ошондо көрдің бі, қарап тұрсаң баяғы, қарача деген ер екен, қалдайып тұрған шер екен, мұны ошондо көрдің бі, Қабылан батыр ошондо келіп қалды дегенде, қалдайып көп сөзін беріп қалды дегенде, мұны ошондо көрдің бі, көріп тұрған Қабылан, көңіл салып бөлдің бі, айкөлдің менен алышып, бұруттардың манасы, найзардашып алайын, нардан дұрыс салайын, қолды жиып алайын, бір еттектен алдырбай, жаңжалды башқа салайын, бұл жағы кетсін күн батыш, бұл жағы кетсін күн чегіш, ошолордың аскерин оқуйлатып жейдіріп, алды жаққа келгенде, жеватқычын қойойын, андан айла болбосо, найза чанын бір бөліп, нардан салып жөргөліп, найза чанын алғанда, нардан ұрыс салғанда, қиқырып алғанда, қымқапта бұрыс салғанда, түбі кетіп алғанда, түбіден кетіп қалғанда, түп көтеріп алғанда, атаны оқиды үйі, қыра тұрған ерлер дейт, аябаған дүмөкө, тұна тұрған ерлер дейт, башчысын баштап алалы, бар милдетті салалы, дево шентіп баяғы, қара чақанда еріңіз, қалдайып тұрған шеріңіз, мұны ошондо көрдің бі, қабарына келіңіз, елім баштап тұр деді, атаны оқиды үйі, екі бөлік бөлініп, Манастың алдына тарту қылып барсақ деп, тамаша қылып отырбай, тазым манас берекен, қаңғайлықтың барысын, қарап келді ған манас, қалдайтып барысын, сабап келді ған манас, алтындан тартып алдырып, алтындан сұлу алдырып, ақ түйге жүктеп салдырып, Қабылан манас батырдың алдынан алып чығалы, айкөлің батыр манастың алдеміне кеп болсо, ақыл менен ұғалы, деп өшентіп кеберді, ұжыңда шағалғанда, ачусу келген баяғы, ерекенін білгізді, Қабылан манас батырға, шерекенін білгізді, қачыр минеп қасамда, ұшы тұрған манасқа, елімдің қолын бер албай, дегеніне көн албай, алып ұрышып көрөмін, ажалым жетсең өлөмін, деп өшентіп көрдің бі, баяғы тұрған қарача, қиқырға салып чу қойды. Халаман болсын ерлері деп, мұны ошондо көрдің бі, емің айкөлің көздөйді, қойды. Атының ұзын бұру дели, айқырып қарап тұру дели,
gülüktün uzun buru deli, gürdülü manna zedenge, gürücü jetpes bedenge, astımdan çıkıp kalsa dep, ayabay juruk salsa dep, başından karıma kalsa dep, atanı kokuy dünya, oşondu miljep kana nayzasun demin uy. Buyruktu kılsa kabılan, bu kara vet karaça kap kaydananın ukkan yok. Atanı kokuyun dünya kavarın çındap algan yok, kaparına salgan yok. Kadimden bütken manaska katıgın bol kolgo berem dep. Oy bulgan tip kana jetet talaşta. Debu şint bayağı karaçakan yediniz. Munun gamanday bolgon deminiz. Uşu turgan karaça batırlığına geldiniz. Başkaçan vurur salucu vapesti vaytıp görünüz. Uşu turgan karaça bet gelişe kal demi. Eki kolu eki bölündü. Yerlerin sını göründü. Oşo günde karaçı aldını göstü yoşondu. Yürü turgan bol demi. Ayavagan dümüktü. Sürü turgan bol demi. Ayavagan azaptı. Sala turgan bol demi. Ortocağın karaça jara turgan bol demi. 4 bölüm kılıp manastı. Sala turgan bol demi. Aykölün manas kabıllan. Bağıngın dese bolbodu. Aytkandan neki bolgon jok. Oyabay kuyruk tolgodu. Alışan batır manaska. O kapır menen alışıp. Uşu turgan manaska. Kaldaygan uruş salışıp. Tübünen berin alam deyt. 80 şarı karagan. Dağalak bağ dağalaktı jir degen. Uşu turgan janağı. Kırmışsa tartı valbasa. Kıyın gündüz salbasa. Isık güldirin jer degen. Askırı as jurtum menen halamın. Uva berdi mintip javamın. Haykölün batır manastım başı taştan bolsa da. Men alkım kale nayza sayamın. Debo şentip turganda. Kıranın manas kabıllan. Kıyındığın gördün mü? Kıykırık salıp çul koydu. Kıyamat günü gelgendey. Kırgızlıktın nereni kıyalay basıp du koydu. Aldından salla bergende. Kıranın mannas kabıllan. Bir tarafın cırdırıp haydap girip kaldemi. Bir tarafın oşondu erendirdim barısı. Kırgıldardı oşondu. Ey ayna kul degen nirili. As yurtun du baştagan hayavay vatır şirili. Munno şondu gördün mü? Karrap görsün ayna kul. Bir jağından kırdırdı. Başka çan vuruş kılgan son. Eteğinden sürdürdü. Eki bölüp algan son. Bölüp ketti bayağı. Hayna kul degen nirinin. Hayavay vatır bayağı. Asıl vatır birinin. Jönlöp kalgan çak boldu. Hanım bir yakjağın karrasan. Eğen koşoy degen gimmeli. Kaldaygan batır timmeli. Kablan naz batırdı. Koldo perigen pirdeli. Kokuygun manaz gimmeli. Munno şondo kavıllan. Jolun başta alganday. Jobolongdu salganday. Jorun bulup kalganday. Munno şondo batırdın. Jomogun aytsan karganday. Uşu turgan karraça. Ortada oturup kalganday. Akıllı gelbeyt başına. Har dünmök boldun oşondo. As saraydın kaşına. Katar tikken saraydı. Kamıktırбай kırgız jurt. Gazır barıp talaybı. Ordunan birin halabı. Oroyun mintip salabı. Katılbastan bayağı. Makul bolsa manaska manisi getip kalabı. Makul bulup koymadı. Bokçulanda yoktu. Kalgan eken oşondo kavlan batır manastın. Kolu kaçan gelettip oşondo karaçan kalgan toktodu. Bunu oşondo gördün mü? Bet geliştin eki jurt. Bet gelişe gelgende bektip nayza sunuşup. Bu bet gelişe bergende. Bunu oşondo gördün mü? Aykırık salıp çuğ koyup. Baş adaman duğ koyup alıp jürüp berdemi. Ayağa bakan dümöktü salıp jürüp berdemi. Oroşon tartı oşondo oyu menen bol demi. Oyu menen aralaş
boyu menen bol demi. Kırgız yurttun barысы kıyladan uruş salganday, alaman uruş kılganday, bunu oşondo gördüңbü. Nayzaların biri bölüp jürüp kal demi. Kıtaylık menen oşondo kalmak kırgızman jujut. Tuş gelişe kalganda, tuştap nayza sayganda. Ölgöndürü dağı var, ölbösü da jönüyle. Azap tartıp oşondo görgöndürü dağı var. Jönüle jerden görüm dep, göңүl salıp bölüm dep. Tomollanıp, jıgılıp, tavuş koşu gezden karaçı. Saska başı tıgılıp, kalgandarı dağı var. Ölüp jatat jönüyle, balbandarı dağı var. Tacıların başına giygenderi dağı var. Kızmat kılıp kanına yanık sırrım mintip. Bilgenderi dağı var. Kazınasına çalbay. Kamılgıtıp çaçalbay. Ölüp jatkan dağı var. Adayın çok jöneyli. Oşo gezden karaçı. Adıyna yüzün gördüm dep. Böyle yerden öldüm dep. Gelgenderi dağı var. Akılga dayıkan başkaça. Aytıp jürgön dağı var. Azabı bolsa kırgızdın. Tartıp jürgön dağı var. O jönele jatıp doşondo. Tulpar menen biri bolup solap jatkan dağı var. Tuş kelli şey gelgende atı menen bir bolup. Kulata sayganda dağı var. Men balbamın degendi. Sulata saygan dağı var. At götörgüs bolup basıp jürgön dağı var. Kana düşman kana dep. Oşondo şaş jürgön dağı var. Batırlardın barısın. Bayanın açsa kavullar atanı okuy dünyü. Batırlığı başkaça aylanayın kanın jurt. Bana alap barısın, bana alap kavullar. Kavullalgın bulalın jurt. Oşo sağınbaydın savundan. Bunu oşondo gördüңbü? Oroşon tartı oygulgan. Bugun toygulgan atanı okuy dünyü. Bunu oşondo gördüңbü? Eң orta jaktın yer manas. Oyup aydap kal dele. Jetken жерden biri başka. Oşondo soyup kanın aydap kal dele. Kızılday kanga kabılan. Oşondo toyup kanın aydap kal delen. Jetegin manas kabılan. Jerigede kanday bulut dep jetip aydap kal dele. Yeteginen bir kыстap. Oşondo getip aydap kal dele. Zulpukor kılıç alganda, Zuljalal oldu asmandan kıranın manas batırın. Oşondo kıykırıkın salganda, kıyındardın içine kılıçın kıymalay çildep salganda. Şiberge koyson ört ketken, şiltegen ümürt ketken. Batır eken kabılan, atanı okuy dünüyün asıl eken kabılan. Gemçiligin bildirbey, bunu oşondo gördüңbü? Kıranın manas batırın. Orta ocaktın oşondon oyu aydap bir ügü. Kamıktırvay oşondo teri aydap bir ügü bargan eken kabılan kalaymandı halkına. Oşondo salgan eken kabılan. Evet kelgenin maydalap bir işin buydu kandaylap qarap turgan bayağı kara kalban jujur bödöbül kayda dep ölüp keter beken biz düne yüzün jöneli görüp keter beken biz Karanday candı jöneli Kamgaktay bul jerege tügüp getirip eken biz. Atanı okuy dünyü ajaldan murda jöneli ölgönü gelgen eken biz. Ahiret yüzün bulgurdan ölgönü görgönü gelgen eken biz. Oşo gezde burkurap hilagany dağı var. Tuş bulalvay mannaska kıynagany dağı var. Amanat canga güç gelip kaçkandarı dağı var. Akıldan jöneli şaşkandarı dağı var. Oroşon tarkan oy menen baskandarı dağı var. Haldartına karabay şaşıp jürgön dağı. Ajalım jetip kaldı dep ödele jerden jaşınıp kaçıp jürgön dağı köp. Kalayman saldı gır demi tübünün beri kaltırbay tüptü manna sürdemi
Jarlık kılsan oşondo jarlığına gömbödü. Janagı batır derinin Karaça degen birinin kalday batır eken kaldayıp durgan şerri eken kamık bağan neri eken aytkanına gömbödü. Kavlan batır mannaska bağınıp jöndöp beribedi. Alыстığın başından getirgendey göründü. Irıskısın üstünden gertilgendey göründü. Irıskısın banaska aldırganday göründü. Haya bağan jomoktu saldırganday göründü. Oşo кезде gördüңbü okçullanday yoktu olup Obdulup mannas toktolup salla turgan bol deme atanay okuy dünnüyü şu gündü gördüңbü janagı karabürk tegen kızı var Allah turgan bol deme kablanba kaygarıya toğdoy bolgon oluya ay köylüň batır mannaska alıstık menen jaraşkan namısты birge talaşkan erenin bakay garıya erikpesten jürüktür erikpesten oşondon atanı okuy dünüyü oşondon sapırıltıp kara jer sammingdegen düşmanga girip paragan bakay sanjurtuңдun köp sırın bilip paragan bakay kadasına gelgende kabağın açık görüngün düşman gelse kokustan salınıp durgan kabağı salmaktanıp tөгülgün o törümcak görümdün dep oşentip oygılıp jürgön kesi bakaydın amanat janga güç gelse jaza tayip nayzası halkımga nayza büttiyse ölüp ketse kokustan görüň jakyn emnespi düşmanmında çıkpasa aytkanыңды ukasa oşo görüň jakyn emnespi jarkıragan iş bolso zamanaň jakşı düş bolso o jakşysın emnespi jarkıragan zamanga jarkytyp aytkan kеңешти aba babalardan kalgan jol bapeste aytıp beribesek kimisi verir kеңешti nuskalap aytıp koyboso mudasına kırgız jurt kaçan jetip teňeşti atalar saktap kalbasa akılı menden biri bulup akılın aytıp koyboso kalın jurtun barısın kaldaytıp kalmak koyboso kara kalmak manju jurt barsın sabap koyboso atanı okuy dünnüyü erendigi bilingen kayranba kaybatırdın belgili jurttu baştagan karıyasın al bulgon karıya dep aytıp turganga kanti bozun batınat atanı okuy dünnüyü kaldaygan mannas batırdan uşu turgan kavıllan toğuz jaşı bolboso toğdoy bolgon erleri toğum korup toğdoydu toğdoy batır erlerdi attan salıp aldırgan hayabay janjal kılganda görüp kelgen adamdın göz karasa taldırgan kıranın bakay erinin eğim kaptap jurttuň aldırgan kıyından başka saldırgan geçe günü kıstalak Kavlan bakay batırın kadimden bütken asılın kangaylıktın özündü kadim kingillim alıptır kadim kindey mannaska jetip bakay varganda jetkilen gündü salganda elin korgop alganda eline janjal salganda ermegi bolup berem dep ajalım jetsen ölüm dep ak жазgany bar bolso anısına gönlüm dep ay köllüň batır erenge karam bolup berem dep kadırına gönlüm dep kalasaň bakay garıya gelip turgan gezeli geremet ısık göl ejik tartıp oşondo konup turgan gezeli kaldayı vırısı tolup turgan gezeli kagılışkan düşmandyň kany ketip içinden solup turgan gezeli
Ey amanat canğa güç gelip, hayla getip büt gelip, kayran jerin oşondo, o orup durgan gezeyni, jönele jerden aldırırıp, Azın nasın aldırırıp, kalday tuğurur saldırırıp, jetip gelse kavıllan, barın tallap albayбы, kanım menden bir kıllıp, atanı okuy dünyü, sanın tallap albayбы, uşu turgan kavıllan, burup tardım manası, elin tallap albayбы, geremeti bir rukmuş, jerin tallap albayбы, gözmelligenni sık göl, duşmanga bastırıp, burup tardım manası, mında basıp gelgençe, akıllından şaşkança, hayran taң bolup kaçkança, kazına tartuu bergençe, degeninne göngönçö, ajaldan murdan ölöyün, halpuruşup göröyün, az kolumdu jinayın, az kolum malı jetpese, anda turru ösümdün, amanat canım kıynayın, aytkanımdan jılbayın, dep oşentip gördüңbü, araça günlüp kalıptır, atanı okuy dünyü, muну oşondo gördüңbü, ereşen tartıp ber bolgon, erulu menden teң bolgon, terlegeyi teң bolgon, tegiz yurtka bel bolgon, başçısın baştap algandar, başkaçan urruş salgandar, elin baştap algandar, erikpey urruş salgandar, batırlardın içinde, başkaça joruk balgandar, joruğu joldu algandar, josundu algandar, oşondo girip alıptır, oroşondoygo kangandar, batırdın barısı, muну oşondo gördüңbü, gök temirli giyingen, görüçü bolsoň tügöngür, gök jol borstoy jügürgön, gatkalаңdın köp kolu, kıyındığı bilingen, muну oşondo gördüңbü, betkelişe kalganda, betleşip nayza sayganda, böde bölüm köp bolup, jer jaynagan boldu, kıynalganga çajan boldu, eki koldan ayrılıp, mollok bolgondagı var, basalbay buttan ayrılıp, çollok bolgondagı var, kadırına jet albay, ölüp kalgandagı var, oşollordun içinde, akiret jeň imandaş, bolup kalgandagı var, ak жазганын koygon soň, buyruk düşüp başında, muну oşondo gördüңbü, ölbey kalgandagı var, akiret yüzün oşondo, çalajan jatıp kıynalıp, görbey kalgandagı var, kanı suuday tөгülüp, muну oşondo gördüңbü, kalkaldığına gelgende, kara usul darıya, kadimkidey görünüp, ısık göldüm burun, rayımsız kılganday, muну oşondo gördüңbü, bağınbastan turganday, batını oşondo, bareket nayza sunganday, erenderdim barısı, erregişti salganday, sakıldan tanganday, atamızdın allatu, usu turgan kangaydık, ençi kılıp alganday, kandı suuday tögömün, halpuruşup görömün, akır tübü kalgança, tübü başka salgança, tübünün berdiň aldırıp, tügöl kırıp görömün, o kızılday kandı tögömün, halpuruşup görömün, dep oşentip gördüңbü, bayağı turgan yerender, kangaylıktın berender, geçe günlü kıstalak, nevir altındı, aldırıp durdurgan, bejindin özünü, o aldırıp tartıp kılıp durdurgan, esen kandın aldında, ereşen bolgon janagı, altından munara, oşondan beri kurdurgan, atana okuy dünyü, sarıgınga tuz saldırgan, görüp durgan adamdın, gözüm kunarın taldırgan, batırlardın barısın, başka joruk saldırgan, atana okuy dünyü, alışa turgan yerender, hayavagan berender, bal kışıp algandar, başkaçan uruş salgandar, betkelişe gelgende, kılıçlığından alışat, kıymalap oşondo, kıykırıp jetip barışat, atana okuy dünyü, o kıçkı jetip oşondo, kılıç menen çavışat, ot çaçırrap yok bolut, atana okuy dünyü, kılıçlarımından çıkan soň, kıykırısıp çapkan soň, kaydan karap toktolot, atana okuy dünyü, andan beter uruşsa, arıstanlar şoktonot, muну oşondo gördüңbü, halpuruşup dur deme, haykırık salıp kül koyup, kolgon nayza tiygende, naydalların sun demi, narıdan nuruş kıl demi, atana okuy dünyü, muну oşondo gördüңbü, halkıngan nayza bir tiyip, canı çıkpay kirkirip, iylap jatkan dağı var, o görüp alıp ölügün, amanat janga güç kelip, kıynap jatkan dağı var, atana okuy dünyü, kıranın mannas kavatırın, erdekeni bilindi, betkelgennin kavıllan, 5-6'sın jöneldi, jaylap barat gördüңbü, aldını göstöy oşo
ошондо сүргөнгө салып кыргыздың айдап барат көрдүңбү бет келгенин ошондо сулпу коргулду чалганда шиберге койсоң өрт кеткен шилтегенни мүрт кеткен чабып барат көрдүңбү себин кабыллан таап барат көрдүңбү алдындагы акулла муну ошондо көрдүңбү баскан истен жаңылбай үстүндөгү канманас чаап барат көрдүңбү чарайнаны салганда атанего кыйдыны ок чаңылып калат деп обдулдуп башыма ороюм булар салат деп ойлонбогон кабыллан жараткан өзү колдогон жамандык башта болбогон жоголуп кетер кыргызды жолборсманнас колдогон атанего кыйдыны ошо күндөн ушул күн кең Алтайдын жеринен кең кыргыздын элинен кабыланманас баатырың келген экен моминтип керемет кыргыз деминен Алатоо кыргыз элимди ажыратып алам деп аябаган түмөктү башына мага көмбөсө буйругума көмбөсө буйрук салып турганда будасынан бербесе алдышып алам деп аябаган түмөктү ал башына салам деп кыраның манас кабыллан кыйкырык салып чуу коюп кыйын башта дуу коюп жөнөп берген эмеспи кара жанын ошентип бөлөп берген эмеспи кагылышкан душмандын кызылайганын жөнеле төгүп келген эмеспи көңүл салып барына бөлүп келген эмеспи каяша кылган душмандын катыгын берген кабыллан атаның көрүү дүнүйө жөнеле көнүп бергендин асылын билген кабыллан акыл менен иш кылган аяк жагын түз кылган ар ойлонуп бүт кылган артык экен кабыллан күнүң карап көрсөң кабыллан барыс дегенен салганда акула миннип алганда арбайтып жолго киргенде айкырып жууну сүргөндө алыш албай калган бар аябаган дүмөктү салыш албай калган бар кече күнү кысталак бир балбандар келип турган чагында кабылан батыр манаска кыйкырык салып чуу коюп калайманды салам деп аламын деп турганда аябаган дүмөктү саламын деп турганда кара ичин манастын жарамын деп турганда алалбаган дагы бар 80 шаары калаган дагалактын көп шаары кыйкырык салып чуу коюп 80 шаары караган сеплин бускан кабылдан таш коргонун талкалап кум коргонун кулатып алып келген карылдан аябаган түмөктү салып келген кабылдан жараткан өзү колдогон жоголуп кетер кыргыздын жоболоңду башына келип турган кабылдан бирисиң кудайым берип турган кабылдан алып урушкан душманды жеңип турган кабылдан телгидей жөнеле тийип турган кабылдан арышканын койбогон арстандай жойлогон арстан манас эмеспи атанего күйдүнүйү аталардын өзүнөн анык калган кеңешти атанего күй арман күн айта берсек сөз кетет кара бойдон өң кетет атанего күйдүнүйү кара жондон тере кетет муну ошентип карачы акылын айтып бүтпөгөн аяк жагын бүтпөгөн айкөнүң манас баатырдың деңиздей болуп тереңдеген сыягы атанего күйдүнүйү акылыңга тунабы ушуу турган кыргыз журт акылы колдоп койбосо акылың башта болбосо айкөл манас баатырдын арбагы бизди колдосо ушуу турган айкөлдүн арбагы кыргыз колдосо аламат башта болбосо элди баштап алганда эрикпеген журтуна эс акылды салганда айланайын журтумдун тилегинен келгендей нагыз кыргыз журтуңдун жүрөгүнөн келгендей тилеп алган кабыллан кыргыз журттун барысын анык коргоп бергендей алышка чындап келгендей муну ошондо көрдүңбү кара чанын өзүнө жетип өзү барганга жетилең уруш салганга кырып келдиң ошондо небир балбандар өлүп берген кезеги айкөлүңдүн алдына алыш албай ошондо чөгүп берген кезеги муну ошондо көрдүңбү тулпарлардан айрылып жайдак калган дагы бар эсинен айдылып муну ошондо көрдүңбү айдакталган дагы бар атанего күйдүнүйү кара кызыл кан болуп каймакталган дагы бар ошолордун ичинде чубалып жаткан чач болду серилган кара каш болду арык толуу зыркырап агып жаткан жан болду кыйналган нечең кан болду атанего күйдүнүйү ошолордун барысын кырып келди кабылдан айтканына көнбөдү атанего күйдүнүйү айкөлүңдүн колундан аста болсоң өлгөнү муну ошондо көрдүңбү кыраның манас кабылдан кылт эттирбей ошондо кыргыздын колун жыйнаган атанего күйдүнүйү кырандардын артынан кан сызылып жүрөгү кадимкидей ыйлаган айкөлүң манас баатырдын
erendigi bilingen, halk aldına gelgende kamkorluğu görüngen, ayta gersen söz etmek, kamkorluğu görüngen, berse verdim debegen, alsan aldım debegen, atanın görü dünyü, kamkorluğu görüngen, batırlıksını bilingen, başkaça turgan oşondu, usul turgan kabalan batır elinden, usul turgan aykölün, kırıp algana, tünen beri bir başka, sürüp algana, bir etegin gambakay, atıp жүрген keze eken, munu oşondan gördün mü, kasiyetsinin köp kılıp, katıp жүрген keze eken, gögallasın kamçılap, görüçü bolsoң tügöngür, kulağından akkan ter, tuyağına tamçılap, görüp durgan adamdan, atanı okuy dünyü, aybatın görsün bakaydın, kantip duran jançıdap, kıykırığı taş çarıp, bakırığı baş çarıp, munu oşonda gambakay, bir etekten bir başka, türlü algan keze eken, ayakçağın bir başka, türlü algan keze eken, atanı okuy dünyü, munu oşonda gördün mü, munusun taştap bırayın, munu oşonda garaçı, karabörk degen kızeydi, oşondan kabar layın, atanı okuy dünyü, karabörk degen gümelde, karap dursan jöneydi, sululuğu var elde, kanın jurtun içinde, kanın jurtun giyilgen, uluğu var elde, baskan yerden jöneydi, ak buluttun özünden, tunuğundan jaralgan, atanı okuy dünyü, akıp jatkan bulaktın, oşo kezden garaçı, şıngırından jaralgan, atanı okuy dünyü, karaygan kara gözü var, kara katay özü var, kakşa başsan jöneydi, kadimkidey oşondo, kalkan uska sözü var, ayta versen tügönböy, arnız kalığı gebi var, usul turgan bayağı, karabörk degen demi var, bir gezekten karaçı, jebeni kolgon alganda, jetkilen aytıp kalganda, atanı okuy dünyü, jebesi tekke getpegen, jerçitkenin kırkıstır, atanı okuy dünyü, nökör kızdan kırkıstı, çittüğü balçeken, atanı okuy dünyü, жерді çalıp gelem dep, ısık göldün bayağı, karagaylı köp tokoy, kıdırtıp kalça eken, kıyma yoldu salça eken, kızıkka mintip kança eken, usul turgan janağı, kablan batır manastın, kıykırık salıp çul koyup, kaptap gele jatkanda, kıranın bakay batırga, tus bolgonun karaçı, atanı okuy dünyü, bayağı karap turgan bulgatın, kıranın bakay batırga, emi tuş bolgonun karaçın. Geçegizin orğan aytar gipti bilegen sözgü çorqoq jorğan alama çalış bolduğan artığırak jam bolğon azır kızımgı orğuan gergüldüm boyum bek jerdep azganan emmez el gütüp kalkadırlap durt kütüp kan bolgundum bir ele kastaşu aman alga jam bolgondun özülü erdigen gürüp manastın taң bolgondun özülü talıkbay aytkan gezeli atanı okuy jarıktık arta tuğan ser boldu kalımdan aşkan gırran er Deke çıkkan ser boldu aylan ayın jannağı ataң manna zirgük jal gergildi güydü barganda gerinip jatkan orgogo genebi gorduk salganda erdik bere çerdigen Tağı şoğu garravay Toğtoluğa jarravay Çenevi gorduk sal dele Çiçitinden kıymalap
батырың беріп бар деле тағы сонды қарасаң 40 жылдан қайып ниязы қолды жүпір ел жалпы бек тулап қолдығының білебіз қишайғаным бүгінді оңдағаным білебіз бабаның арқын бұманаз жолдағаным білебіз қағыша кеткен жан болса жекелешіп тұрышып салыша кеткен жан болса сонда оның білебіз қызықты салып қималап тұрдығының білебіз қой көгербей барысын жордығының білебіз болын батыр еренге белгілеп айтып жүребіз бегерек дорды сүребіз азырқысын бұлманаз кергелді көздей кіргенін ұрғаған жайын білгенін ой ойына ойбостан орашын сөзді чуатып опсыз берді четінен алтаңдысын баштырып арқы терки сұлатып аянбай қызық салдылы екі күні бір түні жаялбай жетіп бардылы çoğanağın бүгінде таянбай жетіп қалдылы қалғандан еміне нұр кеткенде жандылы екі күнің ар жерге жатпай шығып келатап кергелді жатқан ұрғы деп екі болбо деп күлісіп аяқ шілтешкенден тұрбайбы ақырет көздей бет алса мілтешкенден тұрбайбы тамандашып тартышса талық бастан айтышса тамаша салып қайтышса азырқысын ұрған опсызбайдың өзелі мұнда мұрын илгери 250 жыл болған қылымға малым дүң болған башқа тасы шуңшаңдың басып өткен жерелі айтылы кечеп душан көріп ашат тұшында қырғыздың көбін тұш-тұшқа таратқан екен ұшындан душан көрменен бірігіп кечің ақылдан танып алдырап араң тұрған қырғызың азғырлы бірігіп алдырып қойған кезінде алмадай башқа чоң қызық салдырып қойған жерінде нұр өткенде аландай жандырып қойған жерінде бүткен бойын бүктетіп талдырып қойған жерінде азырқысын ақылын аздырып қойған жерінде душан көрменен бір болып өденден кеткізгір болып жер жайнаған дөй болып жерге шыққан береги от көтергіз жөй болып қылқылдағы ол болып қылылатып болып топ-топшыға берделі қара жерді топырақ таптап шыға берделі азырқысын душан көр қалың қара черүні ашып шығып келделі қақаңдан артық керүні сарғайған белесті тартып тұрып көзіні санаттың артық елесті азырқысын тоқтолбой ерен туған ередің Ebele munda gelgeni, oşo gözü veriyor, oşo 250 yıl murun, yaşap kalgan emesbi, kılımdan doğrun kıl çaybay, aşap kalgan emesbi.
Arqı terki qılayıp toqtop qalğan emespi, ebikisin urğuğan babanın arqın ulantıp, arvaqtarın quantıp, çoqtop qalğan emespi, arqı terki qılayıp ottop qalğan emespi, oşo gözde birigi, eren tuğal eredik, ebikisi ılçayıp, qağışıqa qaya, dağı şondo gelgeni, taymanmastan buğundu, tasının ayta birgeni, aylanayın qalayıp, camı jurttun altında jangsap kebin salıp durur, geçegisin taymanbay, karşılaşıp kalıp durur, koşkurduğu varsını, arjağında varsını, janjın menen çiğtayın, oy koy çiğ bitayın, çetinen jiyu